Эртден ашхы болсун, республика, эртден ашхы болсун, хурметли джамагъат. Бизни бу бериуюбюз бла хар юйге, юйдегиге саулукъ, эсенлик, байлыкъ келсин. Биз бу рубрикада сизни белгили адамла бла танышдыра, аланы этген къол ишлери бла танышдыра келгенбиз. Бюгюн студиягъа чакъыргъан адамыбыз Сарыланы Рамазанны къызы Хапчаланы Зарема, Эресейни суратчы-модельерлерини союзуну члени, не тюрлю эришиуледе да биринчи орунла алып келген адам, аламат миллет чепкенле тикген. Зарема, сени чепкенлеринг къуру бизни республикада тюл, къралда тюл, тыш къраллагъа да барып къайтханды. Миллетибизни атын айтдыраса, бек сау бол. Биз сени бла тюбей тургъанбыз. Нек дегенде, сен президентни грантын хорлап быйыл, аны бла буруннгу чепкенлени тигерге керегинг. Джер-джерде кёрмючле этдик. Домбайда болсун, Тебердиде болсун, Къарачай шахарда, къайдам, республиканы джер-джеринде, аны бла къалмайын, Эресейге да чыгъып, эм ахырында Москва шахарда кёрмюч кёргюзтдюнг ВДНХ-да. Бек къууандыкъ. Бизни миллетни аты къалайда айтылса да, айтылса сюебиз да. Бек сау бол аны ючюн. Энди, Зарема, ма бюгюнлюкде проектинги бошадынг, Аллахха шукур. Аны юсюнден хапар бир айт. Къалай болду ол иш? Энди мындан ары да кюреширик болурса, Аллах айтса, къууандырлыкъ болурса, алай болса да, ма бу проектни къалай этдинг, къалай ётдюрдюнг, кёлюнге джетдими? Салам, багъалы джамагъат. Мадина, сизге да саламым бек уллуду. Аллах игилик берсин. Хар къуру да ма былай чакъырып, менден хапарлашасыз. Къайдам, не зат айтайым, бу джол, бу сиз айтханлай президентни грантын хорлап, бек кесибиз да былай къоркъгъанча болуп, этелебизми, къалабызмы, иш бир да ауур иш болуп тюшген эди. Но этерге керек эди, миллетни аты бла аллай бир зат болмаса, джарарыкъ тюл эди, Мадина, джаным, кёзюм. И мени бу коллекциям, этген ишим ол болду. Кёбюсю эски керти чепкенлени, бурун бизден кийген адамланы чепкенлерин реконструкцияларын этдик биз. Талай, талай ёмюр ётген, къайдам, бюгюннге дери сакъланнган чепкенле. Хо, хо. Гошаякъ бийчени чепкенинден башлап. Аллахха шукур. Хо, Кърымшамхалланы юйдегилери, къайдам, хо, мен да андан кёргюзте. Семён Асмайылны чепкенине дери. Минги Таугъа биринчи бизден джаш чыкъгъанда, Хачирлени джашлары, аны чепкенин этдик. Андан сора Байрамукъланы Джатдайны. Хо, Байрамукъланы Джатдайны чепкенин этдик. Алай-алай бир кесек бёлек ишни этип, эр киши чепкенлени, артдан уже тиширыу чепкенлени этдик. Тиширыу чепкенледе да биринчи айтханымча Гошаякъ бийчени чепкенин этген эдик. Ол 18-чи ёмюрден атлагъан заманындан этилген чепкени. Андан сора бизде республиканский музейде салынып тургъан 19-чу ёмюрден чепкенни этгенем реконструкциясын. Андан сора алай-алай талай бёлек кийимни, бурун кийимлени этген эдик. Сора бурун замандан ма бюгюннге дери дегенча алай этип, бюгюн кюнледен да бир-эки чепкен этген эдик. Сёз ючюн, бизни къыз сабийлерибиз бюгюн, шукур Аллахха, тышына чыгъа башласала, кесибиз тикген чепкенлени кийип, миллет чепкен бла чыгъалла да, анга бир да бек къууанып турама. О, Аллахха шукур. Хо, бюгюн кюннге да келиширча да аллайла да этген эдик. Аллахха шукур, хо. Бу миллет кийимлени кийип чыкъгъанларына, тышына чыкъгъанлагъа бек къууанабыз. Алай болса да, ол орус чепкенлени да къошалла да, экинчи ангылагъан да этмейме, ол бериуде да айтхан эдим. Алай болса да, билмейме, хар кюн сай бир затны къурап барабыз. Къыйындан къыйын эте, Зарема. Сёз ючюн, ма кесибизни республикада Эресейни кюню болгъан сагъатда да сиз чепкенлеригизни кёрмючюн кёргюзтген эдигиз, миллет бек харс уруп, бек ариу тюбеген элле. Москвада, ВДНХ-да бошалды бу ишни, таманланы да чыгъардыкъ да. Хо, хо. Ол къалай ётдю, сен ангылагъаннга кёре? Джаратханынг, джаратмагъанынг, къайдам, болгъан зат да бирча ариу болуп къалмайды да. 28-чи июньда баргъан эдик да биз, ма уже бошалды энди. бошалыр заманына уже азчыкъ къалгъан эди, эм къыйыр немеге тюшюп къалдыкъ. А так, февральда барыргъа керек эдик. Февральда да, къалай эсе да, болалмай, башха джумушла болуп, артха къоюп, ма, 28-инде барып келдик да. Энди, не джашырыу, неси да бир да аламат эди, республикабызны аты бла телевизору, уллу экраны салынып, анда да кёрмючлени бардыра элле. Сора ма бу Архызда, джерибизде обсерваторияны макети да салынып, ол да бек ариу кёрюнюм эди. Энди дуниягъа, миллетге айтылыннган ВДНХ-да белгили, келген-кетген бир да кёп болгъан эди. Сегиз кере кёргюзтдюк кёрмючюбюзню. Сау кюнню кёргюзтюп турдукъ, Мадина. Ну, адамла бири келип, бири кетип турады да, кёп адам келип, кетип, бек сукъланып, джаратып, келип, тийип, къарап, хапар соруп, миллет, кёп миллет бек джарата эди. И тюрлю-тюрлю миллетледен да адам кёп эди да. Сора бек джаратхан элле, сау болсунла. Энди сени чепкенлеринги джаратмай мадар джокъду. Сеннге былай бир кесек тыйгъыч, къайдам, тапсызыракъ болгъаны, ол чепкенлени кёргюзген къызланы юретген болады да. Сёз ючюн, кесинги аллай мадарынг болса, кесинги къызларынг болуп, сен аланы эртдеден. Хар баргъан джерингде, сёз ючюн, кими орус къыз болады, кими башха миллетден болады. Ала ол намысны, адетни, адепни кёргюзталмагъаны болады. Алай. Къуру ма ол бир кесекчик бузады, энди джашырмай айтайым, былай къарагъанымда, ансы чепкенлеге бир сёз джокъду. Бек аламат, бек ариу чепкенле. Анга сокъуранама, бюгюнлюкде барысы да алай нек кийинмейле деп. Алай кийинселе бюгюнлюкде, хар ким да азып, былай тап болургъа да излерик эдиле. Чепкенлерибиз да андан да ариу боллукъ элле. Бек сау бол, Зарема. Арт кёзюуде, мен билеме, эр кишиле да бир да кёп чепкен сеннге тилейле, эт деп. Хо, кёпдюле, кёпдюле. Бир да тиширыуладан да кёп боллам дейме, тап. Хо, сау болсунла. Аллында былай уялып, ыйлыгъып, къой, къалай киерикме дегенле бар элле. Бюгюнлюкде уа мен эшитип турама, кёрюп турама, миллет чепкен тикдире турама деп бири, миллет чепкен кийип барлыкъма деп бири, а немелеге къарасакъ а, кийип айланнганла да кёп. Аллахха шукур. Бир бет бла да къалмай, Мадина. Ну, ма алай болады, бир эр киши эки чепкен, юч чепкен этген барды. Кёлеклери тюрлю-тюрлю бети болгъан, чепкенлери тюрлю-тюрлю бети болгъан. Ма былайдан сизден, Черкесскеден да кёп болмай бир эр кишиге этгенем. Кёк бла акъ этип, бир да ариу эди. Энди экиси да, хо, кёк бла акъ этдирген эди. Экисин да уже, сен айтханлай, уялып турама, киерим бир да бек келеди деп алай айтады да. Сора былай бир кере кийип чыкъсагъыз, кийип къоярыкъсыз дейме да. Сора мындан алгъа звонить этеди, телефон звонить этсе, къарасам, ол Ахия деп, ол эр киши Тебердиден кеси. Мында Черкесскеде сизде джашайды. Звонить этеди да: «Зарема, сау болугъуз, кийип чыкъгъанма, бир да бек джаратханма, тойгъа, оюннга энди аланы киерча». Адамла да бу аламат зат деген болурла. Хо, биринчи тартынып тура эдим да, бир кере кийип чыкъгъанма да, энди тартынмай киеме деп, дунияны алгъышын айтханды да къууаннганма. Къуру ма ол сёзле да мени ишимде бир да уллу немеле, магъанасы барды, Мадина. Адамны сау бол деген сёзюн эшитирге бек кёп зат керекди бу дунияда. Игиди да, мен билеме сени, керти къарачай джюрегинг бар, тарихни да иги билесе. Ма бу чепкенлени юсю бла къарап, анга да, къайдам, терен кирип тарихибизге да, хар оюуну не затны кёргюзтгенин, къалай болгъанын билип, адамла сорсала, хапар айтыргъа керексе да, сен да кёрмючледе. Ма аны ючюн бек кёп зат билесе. Аллах айтса, биз да ол затланы биле-биле барырбыз. Хар бир гокка хансны да кесини магъанасы бар. Не ючюн салыннганы. Къайдам, тиширыуну чепкени, къыз сабийни чепкени, тиширыуну бёркю, къыз сабийни бёркю, барыны магъанасы уллуду Къарачайда. Аллахха шукур, ма бюгюнлюкде ала айный, джангы да къошула бу миллет чепкенлеге. Алай болса да, аны ючюн да аман болмайды. Игиден иги болуп барады. Зарема, энди ма бу грантынгы, Аллахха шукур, бошалды. Шукур Аллахха. Энди не бла кюреширге излейсе? Энтда барлыкъмыса грантха? Иншаллах айтса, энтда да эте турабыз, Аллах айтса, Аллах болушуп, кюч-къарыу берсе, биягъы культураны юсю бла барлыкъма да, Мадина, ма бу миллет кийимибиз. Айып этмегиз, бюгюн кесими бу кийинип тургъанымда. эслей болурсуз. Аллахха шукур. Мен кёрюп турама, Зарема, иги бла бёлейим сёзюнгю. Сёз ючюн, къайры барсанг да, миллет кийим кийип бараса. Энди былай хазырла салып, хазырла, ой, тюйме бла кямар салып бармагъанлыгъынга миллет кийиминги юсюнгден тешмейсе. Аны ючюн да бек сау бол. Бизни жаш адамларыбыздан бюгюнлюкде тилеригим, кесибизни культурабызны сакъласала, миллетибиз алай кёп тюлдю. Туугъаннга, туудукъгъа тамбласына да, биз кетгенден сора да ол культурабыз къалса излейме. Сора былай эр кишилерибизге да бир бек тилемим барды, Мадина. Аны да ангылап, алагъа белгили этселе, былай тиширыуларына къатыракъ болсала излейме. Хаманда айтаса, Зарема. Хаманда айтама. Тюз айта болурса, эр киши тиширыугъа къатыракъ болур ючюн, кеси да эр киши болургъа керекди. Мен да аны хаманда айтама. Эр киши болуп юйде ма былай болургъа керекди деп, хар нени да кереклисича этип турса, тиширыу да тиширыу боллукъду. Тюз айтаса. Бир тиширыу жокъду эр кишиге тынгыламазлыкъ, иги болса, Зарема. Аллах игилик берсин, Мадина. Ма бек тюз, ма алайчыгъын иги тюз чертдигиз, хо. Мен да кесим миллет кийимлени асыры сюйгенден, былай келишген да эте болмаз, алай болса да, кийиучю этдирип, кийиучю эме, хаман меннге бек сау бол, тюрлю-тюрлю кийимле этесе сен, киерге керексе деп. Бюгюн да кийсем да боллукъ эди, къалай эсе да сагъыш этмей къойдум. Ансы бек жаратама, бек сюеме миллет кийимлени. Не заманда да, кимге да ариу жарашады ол. Мен билеме, эр киши кийимлени да, эр киши чепкенлени да алайлай тигип бергенинги талай адамгъа. Сенде аллай жокъду, багъасы алай, бусу былай деп. Миллетни патриоту болгъанынг ючюн, мынга уа керекди дегеннге кесинг тигип да бересе, саугъа да этесе, спортсменми болсун, къайдам, жамагъат политика жумушлада ишлегенми болсун, бек кёп кере кёргенме. Сау бол, аны ючюн сен не жарлы, не бай боллукъ тюлсе, миллетни уа атын айтдыраса, сау бол. Аллах саулукъ берсин, Мадина. Энди ма бу миллет кийимни юсю бла башлагъанбыз да, биз ма бу этиуюм, мен этиуюм да олду миллет кийим. Сора бир айтырым энтда дагъыда, бу бизни кесибизни миллет кийимибиз бек ариуду, жабылгъан да этеди, къалай сюйсенг къысылгъан да этеди, бу жаулугъунг да, кийиминг, чепкенинг да, бары да да. Сёз ючюн, энди ма мен бюгюн кийинип тургъан немем, чепкеним, тышындан да къапталны кийип турама да. Бурун муну тышындан да тыш чепкен кийип тургъанла. Ол узун женглери болгъанланы. Ну, сууукъ болса, не? Сууукъ болса, хо. Къайдам, или тойгъа барлыкъ болсала, уже бу ич чепкен, ич чепкенча барады, сора бу къапталы тюймеси бла. Аны тышындан да уже керти чепкен кийип тургъанла, узун женглери бла да. Зарема, энди аны тюз юйде жумуш этселе, кийген болмазла, былай тышына. Огъай, тышына чыкъгъан болса, къайдам, бир тойгъа, башха чыгъарыкъ болсала, кийип тургъанла. Аны не ючюн айтама, кесибизни кийимибиз деп. Ма бу араб кийимге жарашып баргъанлары жюрегими бир да бек къыйнайды. Мен кишиге оноу этерим келмейди, но миллет кийимибизни кийсенг да, жабады ол сени этинги, жабынлыкъ жеринги, ол бютеу жапхан этеди. Тюз айтаса. Сора ол бетни да жабып, эки кёзню да андан къаратып, бир машокъланы юслерине кийип, адамланы да къоркъутуп, хо, къап-къарала да кийинип, ол къара жаулукъланы да къысып. Ол бизни кийимибиз тюлдю, ол бизни адетибиз тюлдю. Ол къайдан келгенди, не ючюн келгенди? Ол тышындан келгенди, ол аны не ючюн келгенин биле болурла адамла, но Аллахха шукур, арт кёзюуде аллай буйрукъ чыкъгъанды, аллай кийимле киймезге, ол бизни кийимибиз жокъду деп, Аллах айтса, къатыракъ болурла деп ышанабыз. Кеч тюл эсе, кеч тюл эсе. Мындан ары, Аллах айтса, бизни аналарыбыз, къарт аналарыбыз, аланы аналары кийип тургъанла кийимле, жабып болгъанларында, жаулукъла да къысып, жаулукъ да къысып, ич жаулугъу, тыш жаулугъу, эки жаулукъ къысып. Мени къарт анам, сёз ючюн, 100 жыл болгъан эди, мени эсимдеди, ич жаулугъу да бар эди, тыш жаулукъчугъу да бар эди, узун чепкени да бар эди, ма бюгюн сен кийип тургъанча. Бюгюнлюкде биз не къурашдырыргъа керекбиз ма аллай затланы? Не болгъан, биз арабла болуп къалгъанбыз, муслиманбыз, небизни жабабыз, этибизни. Хар адамны жашагъан жерини кесини кийими, адети болады. Аны ангылатып кюрешебиз. Аллахха шукур, заман кетсе, бары да ангылап, ол затдан кетерле деп ышанабыз. Ол узун этеклени да кийип, жерни хылымлысын да сибирип, юйге алып келелле. Сора къызчыкъла ол кедаланы да кийип, чепкенни тюбюнден Хо. Ол кроссовкаланы да кийгенлери бла къалмай, сёз ючюн, меннге анам хаман да алай айтып тура эди. Школда устазла да айта элле. Эшикге чыкъдынгмы, аузунга джукъну элтме. Чёплеу ашап, къайдам, бир зат ичип, Аллах сакъласын, къыз сабий, намысынгы атып деп. Бизде Тамара Муратовна деп бир устазыбыз бар эди да, орус тил бла литературадан бере эди. Аллах джандетли этсин, бусагъатда кетгенди арабыздан. Ол джукъ айтмай туруп бир кере бизге, ма биз энди сабийле, бизни Къарачай шахаргъа, университетге алып барады да кёргюзтюрге, ачыкъ дерсге. Андан келе, бир зат айтмай къарап туруп, сау класс бири чёплеу ашай, бири мороженое ашай, келебиз да, экинчи кюн дерсибиз болмагъан эди. Ол бизге бир урушхан эди да, ёмюр дуниямда сакъланнган. Ма бюгюнлюкде эшикде чёплеу, не мороженое, не бир зат ашамазча болгъанма. Ма ол кюн ол бизге урушханды. Бюгюнлюкде уа ма ол кийиннген адамла къолларына бирер кофени алып, ансыз джюрюмейле, не болгъан эсе да, уай, паркда ары былай бери. Ингирде чыкъсакъ, къоркъгъан этебиз. Мен аны биринчи кере айтмайма. Аны юсюне да ол ичиучю, ол бутылкаладан, ол спайсланы да, спайс да ичелле бир-бирлери. Бюгюн аны айтыргъа боламы, билмейме. Ма бу спайсла да къурутуп баралла тиширыуларыбызны. Айтыргъа болады, ол бары да культурагъа относиться этген, ол культурагъа багъышланнган затлалла, айтыргъа болады. Аланы затны барын этсек, ичген да этсек, тютюн да ичсек, аракъыны да ичсек, алайда кесибизни джюрютсек, кийимибизни да ауушдурсакъ, Мадина, ол заманда бизни культурабыз къайры къаллыкъды, къалгъан къой эсенг, джокъ боллукъду. Ол бары да культурады, айтыргъа керекди. Аллахха шукур, ма сенича адамла миллет кийимибизни да ачыкълайдыла, кёргюзтедиле. Ма бюгюн тёлюде аны джаратхан адамла бардыла, кёпдюле. Энди кеч этмейин биз ма затлагъа къайтыргъа керекбиз. Къайтыргъа керекбиз. Ма бу джабылгъан, ол арабдан келген затланы кетерип, кесибизни ариу миллет кийимибизге. Джылан кесини терисинден джийиргене эди дегенлей. Биз да барып, къайдан эсе да бирден алып келген эк керекбиз. Алайды, алайды, миллет кийимибиз, аны юсюне бизни адетибиз бла, культурабыз бла уллу культурасы болгъан бир миллет да джокъду дунияны башында. Аллахха шукур, тюз айтаса. Къуру уллу келсе къатынга ёрге тургъан. Ол къаллай уллу сыйды да, кесинге да, ол уллу адамны да сен аны сыйлап, ёрге тура билген этесе. Сора юйюнгде уже хар адам да кесини юйюнден башласа, кесини баласындан башласа, миллетибиз бары да иги боллукъду. Сёз ючюн, къыйын кюнлерибизде да миллетибиз, къайдам, ма ол кереклерин, алтынларын, кюмюшлерин, тюймелерин сатмай, ашлыкъда да барын да асырап, къайтарып келгенле. Сора биз аны барын да унутсакъ, джарамаз бюгюн кюнлюкде, Мадина джаным. Тышына чыкъгъан къызларыбызгъа да, балаларыбызгъа да, бир кюн бир тиширыу, бирин къоюп, бирин айтайым. Ой, сизге бир багъа чыгъарыкъ болур, аллай къарачай чепкен этерге тылпып турады джюрегим, туудукъчугъума, энтда гитчечикди, ну, этдирип салып къоярыгъым. Багъа чыгъарыкъ болур дегенди да. Кесигиз не багъаны салсагъыз, мен сизге ол багъаны этеме. Мен багъаны айтмайма. Огъай, Мадина, мен багъаны айтмайма. Кеслери не багъаны айтсала, мен ала айтхан багъагъа этерге кюрешген этеме. Къайдам, былай бирчик къошсанг или былай бирчик, наоборот, азыракъчыкъ чыгъарыкъды, этсенг деп. Бек ариу чепкенле болалла. Бек багъагъа да кирмегенле. 25 мингден башлайма, Мадина. Энди ол багъа бар. 25 мингнге. Ол орус чепкенлеге ненча? Миллионла бери байланалла да. 200, 300 минг, хо, андан аз джокъду, кёрюп турама игиси, хо. Сёйде. Аны да бир кюннге алайда бир сагъатны киеме деп, ол ресторанда. Ну, ма ол керек болмайды деп, кёлюме келеди. Мени ангыламагъаным экинчи чепкен, экинчи. Мен да эрши кёрюне болурма, ол экинчи чепкенни кийгенлерин джаратмайма, аналарын, аталарын да союп, эки тюрлю чепкен да алдырып, ну, кесин кёргюзтгенликди ол, иги зат тюлдю деп, алайда къылама. Ма бундан алгъа да бир къызчыкъ кетди. Сора келип меннге соралла, эки чепкен дейдиле, къалай этейик, не этейик деселе, этмегиз эки чепкен. Ну, меннге тынчды, этерикме, меннге ачха кёп керек болады да. Кимге да ачха кёп болмайды. Хо, ачхасы артыкъ эсе бере берсин деп къояргъа боллукъма. Ну, айталмайма алайда. Алай айтама, келигиз, ич чепкенни этейим, и тыш чепкенни этсем, ол эки болуп къалады дейме. Биринчи ол ич чепкен бла чыгъады да, кёргюзтеди. Потом тышындан къапталын киеди, тыш чепкенин. ол сизге выгодно боллукъду. Ол эки болуп къалады, дейме, нек джоюласыз десем, ол къалай боллукъду, къайдам, джарашырмы зат дейле да. Эки да нек болургъа керекди, ресторанда эки, ну, ма, и алыргъа келген сагъатда къызны юсюне даже ма башха орус чепкен, омакъ чепкенле алалла да, 20 минглеге, 30 минглеге, аллай да алмагъыз дейме. Ол мен этген къарачай чепкенни, иш чепкенчиги бир да ариучукъ болады. Аны кийип чыкъды, кёргюзтдюле, кёрмючге аны чыгъардыла да. Кямарчыгъы бла кийип чыкъды. Хо, кямарчыгъы бла, тюймечиги бла, хо. Артда тышындан да къапталын кийди. Бек таба айтаса, Зарема. Энди проектинг къаллай боллукъду? Иншаллах буюрса, ма бу этилген проектими барып турлукъ. Къарачай миллетни атына не келе эсе, аны бла барып турлукъ. Аны айнытыу, аны джангыдан билдириу, джангыртыу. Тарихибизни джангыртыу. Ангыладым, Зарема. Бек сау бол. Керти керекли иш бла кюрешесе. Бюгюн да магъаналы ушакъ этдик деп ышанама. Аллах саулукъ, узакъ ёмюр берсин. Мындан ары да ол ариу миллет кийимлеринги тигип турурча, аллай бир саулукъ да, насып да Уллу Аллах берсин. Хурметли джамагъат, сизге уа айтырым, къарачай миллет кийимлеча ариу затланы киейик, тутайыкъ, ёрге кётюрейик, адетибизден, адебибизден, намысыбыздан Уллу Аллах айырмасын. Джюз-джюз, минг-минг джылланы Минги тауну къойнунда, Къобан сууну бойнунда джашарча алай этсин Уллу Аллах. Биз айтырча, кёргюзтюрча къууанч хапарларыгъыз а кёпден кёп болсунла. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик.